Hiçbir yalnız yürek, buruk sevinç, geçiştirici gülücük, yatıştırıcı sohbetler dindiremez bu çığlığı. Bazen olmadık yere sorarız kendimize, eksik bir şey mi var hayatımda? Ve genellikle bu soruların kemirdiği beynimizde kalan kısımlarda asla ama asla bu sorunun yankısını duyamayız. Hiçbir zaman aynalar söylemez. Hiçbir yastığın bizimle dertleştiği görülmemiştir. Hiçbir aşk romanı kahramanı empati kuramaz bizimle. Ve hiç kimse bilmez olayın özünü, çözümünü, ön görünümünü. Komiktir, biz de bilemeyiz çoğu zaman. Eksik bir şeyin varlığını hissettiğiniz o psikolojik darboğazı asla doğru tanımlayamayız. Her birimizin eksiğinin çok ama çok farklı olduğunu unutmayalım. Kimimizin aradığı şey bulduklarının yanına yakışacak ama bulduklarını elde etmek için kaybetmek zorunda kaldığı bir eski alışkanlık. Sevda. Kimimiz yeni bir yola girdiğinin çok farkında. Ama hala aklı o kaybolduğu aşk dolu bulunmaz eşsiz bir yolda. Kimimizin derdi tanımlayamamak içinde büyüyen o gerginliği. Kimimiz alınmasın kimseler ama çok hazırcı bir tembellikte hala sevilmenin o bencil kedisi. İşte eksiklerimizin listesi uzunca, zorlu, tanımsız ve ilkel. Doğru yol aslında önce kendini görebilmek. O yapayalnız uzandığımız yataklarımızdan ruhumuzu hemen yanına dikip kendimize şöyle bir uzaktan bakabilmek. Kimimizin ihtiyacıdır malum aynalara karşı ağlayabilmek. Tavsiye etmiyoruz ancak bu böyle. Doğru yol aslında herkesin bildiği ama kimsenin söylemeye cesaret edemediğini söylemek. Özledim seni diyebilmek. Çok sevmiştim seni diye üstüne basa basa haykırabilmek. Bunları yaparken aslında neyi, kimin için, kimden istediğimize dikkat etmek. Bunların farkında varabilmek eksik olan şey. Kimi zaman isyan edebilmek, kah kendine, kah karşısındakine, kah kaderin kalemine. Hiç olmayacak bir mısraya, dizeye. Asıl olan yitirdiklerimizi özleyerek kazanabileceklerimizden feragat etmek değil. İşin özü yaşayabilecek kadar şanslı olduklarımıza şükredebilecek kadar yürekli olabilmek. Eksik olan şey bizim içimizi kemiren nedir biliyor musunuz? Hemen itiraf edeyim. Siz edemeyeceksiniz, çok iyi biliyorum. Eksik olan şey bizlerin zamanında değerini bilmeden karşılıklı feshettiğimiz mutluluk yeminlerinin ne kadar yüksek değer biçilirken ne kadar ucuza gittiğini kabullenemeyişimiz. Kabul edemeyişimiz. En içten sözleri tekrar edemeyecek kadar tüm sevdalarımızı o kahverengi,
o yeşil, o mavi, o rengi bile belli olmayacak kadar anlamlı, güzel gözlere harcadığımız gerçeğini. Bizler sevmeyi çok rahat kabul ettiğimiz kadar sevmeyi beceremeyişimizi kabul edebildiğimizde eksiklerimizi giderebiliyoruz. Doğası bu insanın. Çalışmayı sevmiyoruz. Başarmayı ise aşırı. Sevmeyi bilmiyoruz. Sevilmeyi ise sancılı. Biraz yağmur yağsın istiyoruz. Üstüne biraz Türk sanat müziği fısıldasın. Basıla bağlansın tüm akşamlar. Kuşa kağıda yazsınlar bizim hislerimizi istiyoruz. Binlerce inatçı senedir hep efsaneleri anlatıp onu yaşadığımızı sanıyoruz. Tek bildiğimiz beklemek. Tanımlayamadığımız her şeyin peşinden o kadar delice koşuyoruz ki dünyaya şöyle basitçe göz geçiren bir yaratıcının tek göreceği Deliler Hastanesi bahçesinde oynayan akıl dolu adamlar olacaktır. Bizim eksiğimiz büyümek istemeyişimiz. Bizim bilmediğimiz, çoktan büyüyüp olgunlaştığımız. Bizim eksilttiğimiz kendi hislerimiz. Bizim tükenenlerimiz o çok içten söylemeye hasret kaldığımız sözler. Bizim nezaketimiz sadece kendimizi kırmamaktan ibaret. Oysa eline değmiş tüm hisleri kirletip biz büyüdük, kirlendi dünya diyebilecek kadar yavşak olduğumuzu asla göremeyeceğiz. Çünkü hepimiz birer beyefendi, hanımefendiliğinin tanımlarıyız adeta. Bizim istediğimiz gece yarısı kendimizle diz dize oturmuş, yarın hangi aptallığı yapabilirim acaba diye zar atarken birinin bizim ellerimize sarılıp sakın diyebilmesi. Bizim kıramadığımız tüm inatçı dallarımızda asılı kalan dilek, niyet bezlerimiz var. Rengarenk. Bir kısmını biz ruhlarımızdan kestik. Bir kısmını anlam değiştiren aşk, sevda terimlerimizden eksilttik. Biraz yamalı kaldı ruhumuz. Parça parça duygumuz. Anlamlar desen karma karışık. Bizim eksiğimiz işte o netlik. O her cümlenin anlamının tek olduğunu sandığımız zamanlar. O seni seviyorum kelimeciklerinin binlerce farklı tonlaması, binlerce farklı yazılışı, binlerce acayip çıkar hali olduğunu öğrenmeden hemen önceki halimiz, o çok büyük boşlukta kendimizi hissettiğimiz. Şunu unutmamalıyız. Bizler içimizde boşluklardan dert yanarken, büyük boşlukların sadece büyük ruhlarda oluşabileceğini görüp halimize şükür etmeyi bilmeyenleriz. Öğreneceğiz. En sonunda bir yabancı aşkta mecbur kaldığımızda seviyorum demenin aslında idare ediyorum demek olduğunu göreceğiz. Aslında
en güzel diye tanımladığımız tüm zamanların bizim kendi güzelliğimizin çevremizi aydınlattığı genç evrenimize ait olduğunu bileceğiz. Nihayet diye bir durakta bizi bizden arda kalanların kan revan içinde yeni ve son bir adım için her aşkın bittiği yerde bekliyor olduğunu fark edeceğiz. Tüm söylemekten çekindiğimiz sözlerin bir gün yazılacak kadar beynimizi kemirebileceğini. Eksik bir şey diye tanımlayıp geçeceğiz her şeye rağmen. Biraz o müzikte idare edeceğiz. Biraz o romanda kaybolup gizleneceğiz. Biraz bu yazıda kendimizi haklı hissedeceğiz. Ah işte asla vazgeçmeyeceğiz kaybettiğimizi kabul etmekten. Geri kazanmak diye bir şeyin dünya üzerinde var olduğunu öğrenmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Tüm sonbahar temalı aşkların kış uykusundan uyanması için biraz gülücük açmak gerektiğini, sözlerin en güzel ilkbahar yeşili olduğunu ve bazen çok uzaklardaki bir yakın yürek için iyisin değil mi demenin onunla bir ömür geçirmekten daha değerli olduğunu eze eze öğreneceğiz. Ezile ezile inceleyeceğiz. İnceldikçe kırılıp binlere bölüneceğiz. Biz eksik olan, bizler bütünlerdeki yarımlar, yarımlardaki dünyalar. Bizler mutluluk savaşındaki piyonlarız. Elbet akıllanırız da ömür geçer. Her şey gelir geçer, izi kalır ayakların. Her aşk tatlıdır, tadı kalır dudakların. Her sevdanın adı var, hatırı kalır aklındaki adların. Her güzel kadın, her adam senin uyuyakaldıkların. Gözyaşını sildiğin gecelerin ardından küçücük gemileri var inançların. Hangisine binsen huzur. Ne kadar naif gözlerin, gülesi geliyor insanın. İçine düştüğümde anladım asla olmayacağını. Bu eksiğin sonunda bütün aşk, işte bu inadına yakılan tütün yanıyoruz her saniye. Asla vazgeçmeyin eksik hissetmekten. Emin olun eksikliği içlik olanın cinnetinden özlemi hasret olanın cenneti çok çok daha iyidir. Unutmayın, herkeste eksik bir şey var. Ya tamlayın ya tamlanın.